Oce, okay, wel mae chi stafell fach yn ofnadwy efo y math o ddillad mae'r criw yn gorfod gwisgo. Os am dewis yn os ydym yn mynd allan y gwch, mae rhaid iddyn nhw wisgo mewn pethau fel hyn. A beth sy'n gynnu ni, mae gen un bob aelod o criw, os ydych chi'n gweld hyn, siwt, mae'r siwt hyn yn waterproof, mae'r wellingtons yn rhan o'r siwt, a ar y breichiau bob peth, mae'n seals a rond y gwddw. Wedyn, unwaith mae hwnna ymlaen, da chi'n sych, os am modd i'r dŵr yn mynd i mewn. O dan hwnnw, mae'n rhaid chi wisgo ymlaen o'r pyjamas neu onesie, efallai, fas yn cael o. Ond mae hwnnw yn gynnas yn adwy. Wedyn rhwng hwnna a y ddau yma, da chi'n gynnas, mae'n rhaid i chi wisgo life jacket. Oce, okay. Os da neb yn gallu mynd ar y gwch heb life jacket. Full stop. Pan eisiau ddechrau, oedden nhw'n jacketi syml o'n adwy. Oedden nhw'n neud y pwrpas, ond oedden nhw'n lot fwy na hyn. Oedden nhw'n lot fwy o bulk yn yno. Wedyn, mae hyn yn gyfforddus. Mae nhw'n rhoi dipyn o protection i chdi. Os yna rhywun hitio chdi fan hyn, mae gen ti lot o padding yna. A wedyn o fan hyn hefyd, mae chi flares y math yna beth. Wedyn, da chi'n hollol saff. A fel dwi'n dweud, os yna neb yn gallu mynd ar y gwch heb wisgo life jacket. Mae yna bob math o design o life jacket, mae hwn yn reit fawr achos mae hyn yn bwysig pan ddim yn mynd allan. Mae'n, fel arfer, mae'r môr yn reit rough, reit arw felly. Ond rhan fwyaf o bobl, wel mae yna buoyancy aids, mae yna life jackets, lot llai na hyn, lot ysgafnach na hyn. A os da chi am brynu rhywbeth pan da chi'n dechrau gwneud pethau ar y dŵr, gweithgareddau ar y dŵr, beth cyntaf chi brynu ydy life jacket ar y diwedd. Mae hwn yn mynd i eich bwyd yn diwedd, os yna rhywbeth yn mynd o le, mae hynna'n bwysig yn ladwy. Mae gen nhw'n helmet o bethau hefyd, a dyna lle mae'r cameras dan ni'n neud defnydd hwnnw nhw'n mynd ar y helmet, a hefyd mae'r golau gyda'r nos efo nhw, mae hwnnw ar y helmet hefyd. Wedyn mae'r rhaid i bobl wisgo y dillad yma, achos hwn sy'n mynd i gadw'n hwn saff hefyd, achos ar y diwedd, os da ni'n cael traffath, pwy sy'n iachyd ni i'r llyfr.